Ipalit na lang, ipalit na lang. Mayap a gatpanapun pu, umpisan ta ne pu ing kekatamung pamagnobena. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu Santiago Apostol. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat manga menatbus kaku, sisisyan kung manga pagbikilan, masakit king lub ku ing sablang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, inya pin tatantu kung matibe, e na miyuman paliwas manga mikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan ku kung irayu ing sablang makauli king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng Kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yawad kung patawad keka, layun na mu maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Pamuklat a Dalit. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Masanting a Balita. Munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na masanting a balita, enaral na, anaral na, sablang bansa gawan da lang alagad ing Ginu na, ing sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu. Pamuklat a panalangin. Dios a Ginu mi, alang anggang pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanu man, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan kalugud-lugud a Ginu ing beyata ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mipnung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryong dikila na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun apangaintuliran mi sana ing sambat da ka't purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disiplo ning Dibinong Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias king keyang banal a iglesia, o Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karin karinan keting yatu, king kekang deboto, ayan da ka at daralawan karing makamal mung relikya. Ipag-amu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka kagum da reting kekeng talasuyu. Gagalang da ka, manga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayumu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi, king kekang kapamilatan, kaniting nobena, nung makaligaya keka, at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit ning katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Kagalayan kang Santiago Mayor. Manatili tamu pung makatalakad at matingid makiramdam king mayap a balita. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Kanita naman ding 11 a alagad, minta no Galilea, ketang kabunduk-bundukan, karin anu mu na pepapuntalan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklaud la king arapan na. Bista man ding aliwa, atin la pang kapikakunuan. Lepitan nong Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti sulip, miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu, king ditak a penandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Talakad tamu pu. Panalangin king kasiam a aldo. O kayumu-yumuan at malugud a Ibpang talapanyap at mayap, pepakit mu ing kekang katapatan karing kautusan a likuan na ning Dibinong Maestro, bayu pa ing keyang pamaitas banua. King kapamilatan ning pamanaral mu king banal a ebanghelyo, anggana karin king Espanya, ikami ngeni pupurian da ka, sasaplala at pasalamatan, pauli niting tanda ning lugud mu para kekaming anak mu. Akilala mi sa ing keritakan na ning daraptan ming kasiwan keya. Nung pakitulad mi mu king dakal nang binunga ning obra mung pamipalaganap king kasalpantayanan a matingid mung penaral karing sablang bansa, maging uliran da ka sana. Ibpa ming patulunan, king kekaming pamipagkal kaniting bie, ban ikami man sana, tune ming agampanan ing kekeng kasiwan, maging talatuki nang Kristo. Mananu na sanang ing bie mu mismu, anting tapat nang talatuki at alagad ning Ginu, yang kekaming gawang giya karing pansarili ming bie at katataulian, kabang kekami ya pung pupupusan iting pamagsiam king karangalan mu, ampunan me pu iting balayan ning ming Betis, ban manatili kekami iting kasalpantayanan at grasya ning Dios, angga king kapupusan ning yatu, at ing alang anggang pakalulu ning Dios. Miyabe ke sa keka ketang karinan ning tulang e mapupupus karin banua. Amen. Kagalayan kang Santiago Mayor. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie't kamatayan ika pung aligan malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala no, ganap a tepangan, king ba mung arap-arapat Espanya ya ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem, meko yang linakad, Emperatris banua, indung lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu. Apostol miraun, lubus king buntuk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi, ing kekeng amasdan, balayan ming Betis, sinta keka yang lingapan. Kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binye mu keya bukasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus man tabe kekeng patulunan. Responsorio. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran na bangnan ding pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ning kayarian Espanya, nune pati na keti king Betis ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigap mu pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. O Santiago, matulunan ning Betis, ipanigap mu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami. King keyang kamatayan, ikang aligan sanggunian, ikang sandalan ning kasalpantayanan, Ang Jesus mu kekami. Ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, mantabeng parati kekatamu kapilan man. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Makapanibayu kayu kasi paka-shorts kayu, ne pu. King misang iti, panalangin tamu, aduan tamu ing grasya ning Ginu, bang kanita maging katulad na kata ning kekatang patulunan i Santiago, a makasadyang makibat king aus ning Ginu. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamibubu ning nuan a apostol Santiago king daya na, birian mung mipabanalan ing kamumulan nang binunga ning obra ding apostol mu. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mu, mirinan yang tetagan king kasalpantayanan a petutuanan na niting apostol, at alang-alang mu rin king pamamilatan na, miyatdanan ya sana king maragul a lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing anti kaniting pibandian darala mi ya, antimo waring karing lulanan a kapsa. Ban makilalang masala, king ing anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya, king Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu. Agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e ra na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, darala mi karing katawan ming mayna ing kamatayan nang Jesus, ban kanita ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib kami aldo-aldo king kamatayan, alang-alang kang Jesus. Ban kanita, king katawan ming matbud, i bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusal naman kekayu ing bie. Dapot, anti ning atyu naman kekami ing diwa ning kasalpantayanan, a babanggitan ning kasulatan, meniwala ku, inya sa't migsalita ku. Ikami maniwala kami, inya sa't magsalita kami naman. Ngening balu mi king ing pangasubling mebie ning Ginung Jesus, pasublian na kaming mie kambe nang Jesus, at idala na kami kayabe yu king arapan na. At iting sabla, pawangan para king kapakinabangan yu. Kanita, kunturu darakal ing grasya mipagkalub karing tau, Lalu naman miragdag ing kapasalamatan king ikaligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. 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 Inyang binalik na ning Ginu ding bihag ning Sion, balamu ari maninap kami. Kanita king sagakak mengapnu lang asuk mi, pati ing dila king pamagsaya mi. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Kanita sinabi ra busal ding bansa, mikakaragul lang depat ning Ginu para karela. Mikakaragul la pin ding depat na para kekami. Masaya kaming imananu. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Ibalik mu ing masanting ming kapalaran, O Ginu. Kalupa ning danum a darabulbul king ilang ning mauli. Detang tatanam mipnung tangis, mupul naman mipnung tula. mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Agyang labas lang tatangis, magdala karing bining isalbag da. Muli lang mipnung tula, manusan king pamata. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Inya ngeni, e na kayu aliwang tau o dayuan. Memalen kayu ngan kalupa da ring sablang pinili ning Dios, at galame na kayu ning familia ning Dios. Metung kayung dake na ning edifisyung makatalakad babo rang pundasyun ding apostol ampon propeta, at ing batung pamuntuk, yapin kabud i Kristo. Ing kabilugan a edifisyu, misukung-sukung ya king uli na, at ding sablang dake miyubug la. Antimong metung a banal a templo king Ginu. Kayagum na, ikayu man, kayabe kayung maging dake na ning metung a pakausatan ning Dios, king kapamilatan ning Espiritu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak. Dinuku yang malalam arapan nang Jesus, atin yang buring pakisabing mayap. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu rening adua kung anak, paluklukan yu la mingatba kekayu, potang miras na ing kekayung pamagari." "Mekad e yu balu ing aduan yu," nganang mekibat Jesus karela. "Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman?" Mekibat la, "Opu, agyu mi." "Wa, king kalis ku minum kayu pin," nganang Jesus karela. "Dapot ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deni mangaintulid la karetang tilduan nang Ibpa ku." Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus inaus na lang makatipun king arapan na at ngana karela, "Balu yu king ding pekapun ding Hentil, paginu la karing taung sasakupan da. At ding pamuntuk da, ila ring mapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging maula busal yu, sukat ya ing sumuyu kekayu. At ing ninumang bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi na kekayu ne pu. Migdatun ku pung 9 a bulan keti. Makayaliwa yang betis ne pu kareng lugal o destinung pintalan ku. Megaral ku Holy Family, lagyu neng Maria, kayabe Maria karin ne pu. Kaybat mig-high school ku, Mother of Good Counsel Seminary, Maria ne naman. Kaybat kung megaral high school, minta ku San Jose Seminary. San Jose, asawa nang Maria. Kaybat kung meyari karin, midestinu kung pasibayu king seminaryo, Mother of Good Counsel ne naman. Kayari ku seminaryo, midestinu ku Santa Ana. Santa Ana, ima nang Maria. Kaybat ku Santa Ana, midestinu ku University of the Assumption, Maria ne naman, ne pu. Kaybat ku karin, keni ku midestinu, ya mung e balamu ating, o e makataid king lagyu nang Maria. Potang mate ku, mikutkut ku Holy Mary, Maria ne naman, ne pu. Nya, kaba pung magsadya ku kaniting misa, kukutang ku keng sarili ku, ninu ya pung Tiago para kanaku? Nanu king bie nang Apung Tiago ing buri kung apusan? Nya, mekaisip ku pu atlung bage. Gagamitan tayu pu itang SAP, ne pu, Santiago Apostol Parish. Nya, gamitan ku la naman detang atlung letrang areta. Itang mumuna, servant. Itang kadua, advocate. At itang katlu, pilgrim. Servant, advocate, pilgrim. Ita pung muna, servant, talasuyu, tagapagsilbi. Dimdam taya ing ebanghelyu, kaybat nang pepabalu ning Ginu tang Jesucristo ing kailangan yang dumalan kasakitan at kamatayan, inyawad nang ima nang Santiago at Juan kang Jesus, "Ginu, nung malyari, potang atyu na ka king ligaya mu, ipwestu mu ring anak ku king dane mung kaili ampon dane mung wanan. Ing kutang nang Jesus, agyu da kayang inuman ing kalis a malapit ku nang inuman? Mekibat la ring adua, opu, agyu mi, ngara. Dapot nanung sinabi nang Jesus karela? Ala yu kanaku itang upayang mamili karing lugal a reta. Pero baluan yu, ngana, nung bisa kong muna, silbian ye ing tauli. Kailangan kong sumuyu, ngana. Kalupa ne ning Anak ning Tau a minta keti king yatu, e ban suyuan, nune ban sumuyu. Kekatamu pung Kapampangan, itang amanung serve, magsilbi, nga tamu. Ne pu. Ita pung magsilbi, atin yang atlung kabaldugan. Munang-muna, malyaring ing buri nang sabian sumuyu. Alimbawa, ding aliwa kekayu susuyu la anting choir member, lecom, EMDC, altar servers, at miyaliwa pa. Susuyu, mamie kang kasuyuan. Pero ing magsilbi, buri na namang sabian, agyu. Alimbawa, keng basketball, ay, e ta magsilbi karen team a ren, masikan lang masyadu, nga tamu. Pero sali, magsilbi tamu, nga. Buri nang sabian, atin kang kagiwan, agyu mung gawa. Ing katlu, buri nang sabian ing magsilbi, malyari, makasadya, available ka. Puntalan ta ing mete pota, magsilbi ka. Wa, magsilbi ku. Buri nang sabian, libre ka, atin kang oras. O ita pu siguru ing adwa na kekatamu ning kekatang patulunan. Kalupa na, maging servant tamu naman. Nanung klasing pamagsilbi ing kailangan ning Santa Iglesia ngeni? Agpang kang Pope Francis, king keyang sinulat a letra, Evangelii Gaudium. Pamagsilbi kanung mayan king lub at matulang gagampanan. Ing labor kanu, e ya kabud labor, maging labor of love ya. Nya pu milabas a Domingo, dinan tayang kwentu nang Marta, e wari? Binisita i Jesus karing mikapatad, oneng balamu, mepagal ya i Marta king pamagsadya king kusina, mimua ya. Sabian mu namu king kapatad ku, ngana, nasopan na ku. Ne pu. Potang e ka masayang magsilbi, pati reng sisilbian mu, e la naman masaya. Ngana pin, mikaswelu ka wari, nung ing pemulug na king pamangan mu, ya pin ing kaslam ning kayang lupa. Alang masaya kanita, ne pu. Nya, o iti ing panagkat na kekatamu. Kalupa nang Santiago, masaya ta sanang sumuyu at magsilbi. Masaya yang sinu ing i Apung Tiago? Wa. Kasi malugud nang dinaun ing bie na para king Ginu. E na naman agawa ita nung e mayan king lub na ing bie kasuyuan. Kalupa na, magsilbi tamu. Ing kadua, advocate, tagapaglualu, tagapagtanggul. At keti taya akit ing imahe nang Santiago, anting Santiago Matamoro, nga tamu. Kanya pung 700, lisuban de ring Muslim ing Europa at kayabe ya karin ing ausan tamung Iberian Peninsula, ing Spain ampong Portugal ngeni. At sekupan da naman detang lugal a reta, kilub ning dinalan a banua. Bayu ya megumpisa ing ausan dang Reconquista. At karin, king pamagwagi da reng Kristiano laban kareng Muslim, agpang keng kwentu, sinaup ya karin i Apung Tiago. Makasake yang maputing kabayu. I Santiago Matamoro. Atin na pung maragul a pamiyaliwa king relasyun da reng Kristiano ampong Muslim. Ngeni pu, misasabi na la, mikakaluguran la, agyang pang neng kai kareng aliwang bansa, dening aduang sekta ngeni, milalaban la. Pero maragul ding pamagbayu. Nya pin, aliwa na ing Moro, ilang kalaban ta ngeni. Nya, e ne siguru Santiago Matamoro. Siguru dapat na ing ausan Santiago Mata Korupsyon, ngana. Santiago Mata Manyira king environment. Santiago Matamorong karing mapanugse basura. Ngeni pung limbug, mesikan ing uran, king expressway, limbug ing banda Marilao. Kanyang langi, nanung ikit da, pakasabit a basura. King Santa Rita, makanyan mu naman, mibara ing dike, uli ning basura, ampo reng water lily. Deng pung CBCP, me-alarma la, uling keti pala Pilipinas, malilyari ing human trafficking. Itamu, ing bansa tamu, yang gagawan dang pekasentru, da reng gagawang kamulangan, pisasali do reng kekatang sariling kabalen, kareng aliwang bansa. I Cardinal Ambu, kapilan pa mu, pepalwal yang pastoral letter laban keng online gambling. Uling makasira yang pamilya pin naman, ne pu. Pilan lang pamilyang me-bankrupt, mesira pamiyabe-yabe, uli ning pamanyugal. O ita pu siguru deng bayung kalaban tamu ngeni. Keta pung milabas a aduang Domingo, dimdam taya ing talimhaga ning mayap a Samaritano. E wari ating taung pemalu-palu da at detang atlung menakit kaya. I Bishop Bacani sinabi na, imaginan yu ngana na itang taung pemalu-palu da, ya pin ing bansa tamu. Nanung gawan tamu? Manalbe ta na mu, lumipat ta ka sumangid, o kalupa ning mayap a Samaritano, sumaup tamu king pangasolusyun da ring kekatang problema. Ing yatu, ya pin iting sugatan a makakera king dalan. Balamu, manasakit ya ing kekatang yatu. Nung ing yatu, yang ausan tayang Mother Earth, nung mother ya, nung ima ya, nung indu taya, manasakit ya. Nang gagawan tamu, manalbe tamu. Nya, kalupa nang Santiago, sana, midinan tang sikanan lub, kalupa na, maging tagapagluwalu tamu naman. Agkatan na katamung makisangkut karing makasira kekatamu king kasalukuyan a panaun. Maging advocate tamu naman sa. Lakwan tayang mas masalese ing kabilyan tamu kesa nyang dasnan taya. Ing katlu, pilgrim, peregrino. I Santiago, ya pung Tiago, iyang patron saint da ring peregrino. Ya pin metung karing tanyag a pilgrimage site, ya pin ing Santiago de Compostela. Pagmasusyan taya pu, ing banuang iti ing Pilgrimage of Hope, ne pu. Jubilee of Hope. Nya, agkatan da katamung maging Pilgrims of Hope. Keng pung matuang tipan, atin lang ausan a kapiestan, Feast of the Tabernacles, ngana, Sukkot. Kanya pung lumwal la Ehipto ding Israelita, pwede no mang daretsu e, para papunta king Promised Land. Oneng ing gewa ning Apung Ginu, pidurut-durut na la, dela na wala lang, durut-durut la, kaybat anggang miras la. Miras lang 40 banua king disyerto. Atin yang tuturu karela ing Apung Ginu. King pamaglambat da king disyerto, mas meging mapanupaya la. Mas misan metung la anting metung a balayan. At iyang gaganakan da ngeni, ring Israelita ngeni. Atin lang misan a aldo king pabanua, mag-pilgrimage la papunta Jerusalem, at king dalan manalakad lang kubul. At balang mako la, tuklip de itang kubul a ita, talakad da ne naman keng metung. Mengarian da se, lantang me, lulun me kinabukasan. Paramdam na kekatamu, na ini ing lugal a ini, aliwa yang kekatang permanenteng tuknangan. Lalabas tamu mu keti, manyaguli tamu mu keti, e tamu magdatun. Nya pin, isundu taya ing pamaglakbe. E tamu para king yatu, para king banua tamu. Ya pung Tiago mismu, metung yang peregrino. Inaus neng Jesus, tinuki ya. Menalig ya king Apung Ginu, agyaman ne ngan balu ing pakibat. Tikyan ne ing Ginung Jesus king dalan, ibat king Galilea, papunta Jerusalem. King kayang tula at ligaya. Itamu man, peregrino tamu. Ing bie metung yang pamaglakbe king kasalpantayanan. Datang ing pamagduda, ing kasakitan, kapikakunuan. Madalas misakab tamu at malili king dalan. Dapot nung lumakad tamu kayabe nang Kristo, kalupa nang Apung Tiago, miras tamu naman king kekatang kakarinan. Malyari tang ikutang king sarili tamu. Maglakbe kung mipnung kapanaligan, lalung-lalu na potang medyu sasakit ing kalakaran. Maglakbe kung ating kapanayan, uling balu ku atyu king lele ku ing Apung Ginu. Ing pakamalan tamung Apung Tiago, metung yang pialimbawanan ning tune pamakitulad kang Kristo. Bilang talasuyu, tataruanan na katang maging mapanalig king ganakan ning Apung Ginu. Bilang talapagluwalu, pasik na ngana katamu lub king katuliran at talakad para kaniti. At bilang peregrino, abayanan na katamung maglakad king daklat ning kasalpantayanan. Let us ask for his intercession today, that we may serve without counting the cost, speak with boldness and love, and walk in faith until we reach the eternal home prepared for us. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami, ya nasa. Talakad tamu pu. Credo in unum Deum. Pakamalan kung kapatad, i Kristo kaluguran ne ing banal a kapulungan na, antabayanan at ingatan ne kapamilatan ding apostol. Uli nita, marap tamu kaya king mipnung kapanaligan at ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan ning Dios, Ban ing Ginu antabayanan ne ampon ipanlualu ne king kapamilatan tamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tau ning mabilug a yatu, ban ing Ginu pisan metung na la king kapamilatan tamu, king kapayapan ampon kametungan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung atyu king pamangailangan, ban ing Ginu saupan na la king kapamilatan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sarili ampong komunidad tamu, ban midaun tamung katanggap-tanggap a sakripisyu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios ning lugud, santungan at sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning banal a kapulungan mu, at ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, wasan mu kami sanang malinis king makakabus nang binyag ning pamailasa ning Anak mu. Ban kaniting kapiesta ning Nuan a Santiago, ing mumunan diling apostol a birian mung minalduk king mapait nang kalis ning pamailasa nang Kristo, adaun mi ya iting sakripisyung makaligaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ika ing pastul ming alang angga, kapilan man e me painggulutan ing kekang kawan, nune bagkus parati meng ingatan at ipaglualu, kapamilatan ding nuan mung apostol. Ban keta mipanibalan ya karin mu ring talabanibala a kekang tildu kaya, ban misundu king obra mu antimong pastul na. Uli nita, kambe ring anghel at arkanghel, at kagum ding sablang upaya ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang binging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing alagad na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing alagad na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap keti king yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispu mi, ding kaparian at diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Apung Tiago, at kambe ring sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios Ibpang lubus mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya ngeni, manalangin ta king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming banal, saupan na kami sana ning Apostol Santiago king pamamilatan na, ngening tinggap mi yang mipnung tula ing banal mung sakramento bilang pamagmasusi king kapiesta na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mayap at magrasyang kabengian pu kekatamu ngan. Viva Apung Tiago! Buri taya pung pasalamatan ing kekatamu pung megmisa ngeni, kambe na pu ning kekatamung Kura Paroko at memalen Betis. Pasalamatan taya pu ing megmisa ngening bisperas ning kapagmasusyan ning solemnidad nang Santiago Mayor, Apostol ning Ginu tamung Jesucristo. Metung ya pu karing meging kura paroko tamu keti king Betis, at kasalukuyan ya pung rektor ning Metropolitan Cathedral ning San Fernando, Pampanga, i Reverend Father Joselito Henson. Palakpakan taya pu. Dakal pung salamat, Among Josel. Malaus kayu pu lagi keti Betis ning Santiago Apostol Parish. Dakal pung salamat. Buri ta la rin pung pasalamatan ding kekatamung Mass offerers ngening Santa Misa, ila pin pu reng kapatad tamu ibat keng Santa Ines, Cemetery Board, Parish Pastoral at Finance Council. Palakpakan ta la rin pu. Bukas pu, July 25, aldo kafiesta ning kekatamung patulunan i Santiago, reng oras da pu reng kekatamung misa bukas ila pin pu rening makatuki, itang 4 a.m. at panagkat ya rin pu kekatamu ngan para king mumunang anibersaryo king pangapari ning kekatamu pung parochial vicar i Among JP. Kasunod na pu nitang 4 a.m., itang 6 a.m., 8 a.m., 10 a.m., 12:30 p.m., 4 p.m., at 5:30 p.m. At 11:30 a.m. ya pu ing kekatamung binyag. Atin tamu rin pung prosesyun itang 7 a.m. at 7 p.m. Kapabaluan pu, payabut na pu ning kekatamung Fiesta Committee, matuluy pu ing kekatamu pung variety show bukas, kayari na pu ning 7 p.m. procession, at rescheduled ya pu keng Sabadu, July 26, ing bingo social, itang ala 1 ning gatpanapun. Maganap ngan pu iti det king Betis Covered Court pu. Mantabe ta pa mu rin pung Kareng aliwang anunsyu, parikil pu kareting fiesta activities keng Betis Fiesta Committee 2025 Facebook page o mangutang kareng Pastoral Council at keng kekatamu pung opisina. At para naman pu kareng bisang mamie saup o donasyun, malyari ko pa rin pung makipag-ugnayan keng Betis Fiesta Committee 2025. Dakal pung salamat. Talakad tana pu. Pasibayu pu, masaya at magrasyang kapiestan kekayu ngan. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.